Яковлев Петр Алексеевич 1925 сыллаахха от ыйыгар Абаҕа нэһилиэгэр Өлүөхүмэ оройуонугар төрөөбүтэ. 41 сыл бэс ыйын 22 күнүгэр фашистскай Германия биһиги дойдубутугар туох да сэрэтиитэ суох сэриинэн түөкүннүү саба түспүтэ. Алтынньы ый тоҕус күнүгэр 1941 сыллаахха Иосиф Виссарионович Сталин сверхсекретнай Алсип салгын трассатын аһар уураах таһаарбыт. Ленд-Лиза дуогабар быһыытынан американскай боевой сөмөлүөттэри АХШ-тан СССР-ска перегоннуур буолбуттара. Америка собуоттарыгар оҥоһуллубут истребителлэри, бомбардировщиктары Канаданан Аляскаҕа Фербес куоракка, онтон биһиги дойдубутугар Уэлькаль, Семчкан, Якутск, Киренск, Красноярск куоракка перегоннаабыттар. Петр Алексеевич 42 сылга сэриигэ Абаҕа нэһилиэгиттэн ыҥырыллан барбыта. Аҕыйах кэмнээх үөрэх кэнниттэн аҕабын Красноярск Уэлькаль салгын трассатын чааһыгар Киренскэй диэки сулууспаҕа ыыппыттара. Кинилэр чаастара бу трасса устун портан портка көһө сылдьан боевой сөмөлүөттэр түһэр авиапортарын полосатын бөҕөргөтөллөрө, саҥа портары туталлара. Трасса туһаайыытынан От ый иһигэр 16 аэропорт тутуллубут саҥа, быыстала суох үлэ түмүгэр Красноярскайга 7926 бойобуой сөмөлүөтү аҕалбыттар, 18 705 тонна араас таһаҕас, 719 тонна дипломатическай почта тиэллибит уонна дипломатическай үлэһиттэр кэлбиттэр-барбыттар. Бу трассаҕа тыһыынчанан летчиктар, штурманнар, борт-радистар, механиктар, боростуой саллааттар хоту дойду кытаанах тыйыс усулуобуйатыгар үлэлээбиттэр, ол иһигэр мин аҕам Петр Алексеевич Аҕам ону таһынан трасса тутуутугар тракториһынан эмиэ үлэлээбит. Перегонщик летчиктары кытта сэргэ аэропортар, авиатрассалар тутааччылара хорсуннук, бэйэлэрин харыстаабакка бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ, Улуу Кыайыыны уһансыбыттара. АЛСИБ управлениетын начальнига Советскай Союз Геройа, Верховный Совет депутата, генерал-лейтенант Шевелев аҕабар сыралаах үлэтин сыаналаан Германияны ылыы иһин мэтээли туттарбыта. Аҕам сэрииттэн дойдутугар 46 сылга эргиллэн кэлбитэ. Аҕам ийэбинээн Малышева Прасковья Алексеевналыын олус дьоллоохтук, иллээхтик олорбуттара. Ийэлээх аҕам наһаа көхтөөх, дэриэбинэ бастыҥ актыбыыстара этилэр. Испэктээккэ да оонньууллара, кэнсиэргэ да кытталлара, аҕам олус үчүгэйдик туойара, олоҥхолуура. Ийэбинээн бастыҥ күүһүт этилэр. Дойдутугар кэлэригэр сэрии кэмигэр дэриэбинэлэр айгыраан, ханна даҕаны үлэһит киһи наада этэ. Дьиэтигэр кэлээт үлэҕэ оройунан түспүтэ. Холкуос тутаах үлэтигэр барытыгар үлэлиирэ. Тырахтарыыһынан, суоппарынан, комбайнерынан, бэрэссэдээтэлинэн, электригынан, мас, тимир ууһунан сылгыһытыгар тиийэ үлэлээбитэ. Саҥа электричество уота кэлэригэр станцияны кини тыраахтарынан үлэлэтэн Абаҕаҕа Ильич уота умайбыта. Бу үлэҕэ эн үлэлиириҥ наада диэтилэр даҕаны, ону эппит үлэлэригэр барытыгар баран таһаарыылаахтык үлэлиирэ. Бэйэтин дьиэтин туппута билигин да хоп курдук турар, кэлин уолугар Алешаҕа аныгылыы ититэр систиэмэлээх дьиэни туппута. Петр Алексеевич тыаҕа сылдьарын бултуурун, балыктыырын сөбүлүүрэ, балыктыырыгар анаан мас тыытын бэйэтэ оҥороро. Ийэлээх аҕам биһиэхэ элбэхтик ыалдьыттыыллара, Акулина Иннокентьевналыын аймахтардыын Сунтаар ыһыаҕар сылдьан ас сүүрдүүтүн көрөн астыммыттара. Кини Абаҕаҕа олорон ат баайара, сүүрдэрэ, бириистээх миэстэлэри ылара. Аҕам хараҕынан көрбөт буолуоҕуттан 96 сылтан төрөөбүт ийэтин төрүт дойдутугар иккис Бордоҥҥо көһөн кэлэн сэргэхтик олорбута. Ветеран быһыытынан көрсүһүүлэргэ ыҥырылла сылдьара. Бордоҥҥо Сунтаарга кини аата мемориальнай комплекска гранитнай билиитэҕэ суруллубута. Биһиги аҕабыт фроҥҥа да, тыылга да мэлдьи инники кирбиигэ сылдьара, килбиэннээх сыралаах үлэтинэн Улуу Кыайыыны аҕалсыбыта. Мин кининэн киэн туттабын.